kadar mutlu bir toplum daha önce pek görmemiştim. Maddi cihette zor durumdalar. Şöyle söyleyeyim abim, yoksullukla yokluk arasındaki farkı anladım. Eski, köhne gibi gelebilecek yerler onlar için çok iyi şartlar olarak sunuluyor. Aha bırakmayalım. Hiç bırakmak istemiyor değil mi? Vallahi görüyorsun değil mi? Şımarıkça yaşadığımız ortaya çıkıyor aslında. Evet. Bir yardım aracı geldiği zaman adeta bir bayram havası esiyor buralarda. Yani çocuklardaki o sevinci görebilirsiniz. Maç Türk kızı Nijer. Nijer 2-0. Final. Nereye gidiyoruz abi? Nijer'e doğru yola çıkıyoruz. Şu an Adana Havalimanı'ndayız. İlk önce İstanbul'a ineceğiz. Daha sonra oradan da Nijer'e geçeceğiz. Biz şu an 10 kişi gidiyoruz. Her birimiz çok heyecanlıyız ve çok merak ediyoruz neyle karşılaşacağımızı. İnşallah ben güzel şeyler, güzel böyle birikimlerle, güzel orada kazanımlarla döneceğimizi ümit ediyorum. Yine bir arada olacağız inşallah. Uçakta devam edelim. Orada belli başlı yardım faaliyetlerinin hazırlığı için gidiyoruz. Özellikle kurban faaliyetleri, Kurban Bayramı'nda işte kurban kesilmesi, kurban hisseleri, onların dağıtılması, nasıl bir kesim yöntemi uygulandığı, nerelere dağıtıldığı, hangi köylere, hangi kabilelere dağıtıldığı bunları incelemeye gidiyoruz. Önden bakacağız, hazırlık yapacağız. Ondan sonra inşallah özellikle bu Kurban Bayramı'na yetiştirecek şekilde faaliyetlerde bulunacağız. Ve bunun yanı sıra sadece kurban değil, gittiğimiz zaman orada yardıma muhtaç köyler, yardıma muhtaç insanlarla da bir araya geleceğiz. Buradan hatta oraya şu an herhalde neredeyse 30 valiz götürüyoruz, yardım götürüyoruz. İçerisinde çocuk kıyafetleri var, büyük kıyafetleri var, çocuk oyuncakları var. Ve buna benzer orada pek bulunamayan belli başlı ürünlerden buradan yanımıza giderken boş gitmeyelim diye götürüyoruz. Böyle bir faaliyet için Bismillah dedik, uzun bir yolculuğa çıktık. İnşallah niyetlendiğimiz yardımlar yerlerine ulaşır diye düşünüyoruz. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Buralar çok farklı bir coğrafya. Nijer ismini aslında Nijer Nehri'nden alıyor. Ülkenin ortasından geçen Nijer Nehri bu ülkeye ismini vermiş. Nijer bir cumhuriyet, Nijer Cumhuriyeti. 3 Ağustos 1960'ta bağımsızlığına kavuşmuş ama tabii bu zamana kadar hep sömürgeyle gelmiş. 22,4 milyon yani 23 milyon civarında nüfus olduğu söyleniyor. Tabii bu resmi veriler. Çoğu köyde nüfus sistemi yok. Hatta devletle hiç işleri olmayan köyler var. Oradan nüfus verisi almak gerçekten çok zor. Kabileler nüfusu oluşturuyor. Bu kabilelerin en başında Hausalar geliyor, %53. Zermalar var, onlar da %21. Bu da çok yüksek bir rakam. Onun haricinde Turekler, Fulaniler, Kanuriler ve diğer kabilelerde kalan nüfusu oluşturuyor. Şimdi coğrafi konumuna baktığımız zaman Kuzeybatı Afrika'da yer alıyor Nijer. Doğusunda Çad var. Batısında Mali var ve Burkina Faso var. Kuzeyinde Cezayir ve Libya var. Güneyinde de Nijerya ile Benin bulunuyor. Yani Afrika'nın ortasına denk geliyor neredeyse. Dillerine bakarsak Fransızca resmi dil. Uzun yıllar Fransız sömürgesinde olduğu için
Diğer dillerde yerel diller olan Hausa ve Djerma. Din olarak yani Nijer'in dini inanışı nedir dersek %99'u Müslüman olan bir ülke. Kalan %1 de yerel inanışlar ve çok ufak bir de Hristiyan inanışı var. Ülkedeki okuma yazma oranı %19 civarında. Bu da 2015'in verilerine göre tabii. Yoksulluk oranı epey yüksek. Neredeyse ülkenin yarısı yoksul. 2019'un verilerine göre. İhracat ürünleri arasında başta uranyum geliyor. Çok uranyum zengini bir ülke burası. Sonra altın geliyor. Kimyasal ürünler var ve son zamanlarda da petrol bulunduğu ve artık petrol çıkarıldığı söyleniyor. Ülkede sık sık darbe yapılıyor. Son yapılan darbeden sonra artık Fransız sömürgesinden tamamen kurtulduğu söyleniyor. Yıllarca doğal kaynakları hep sömürülmüş. Ama artık bu darbeden sonra kendi yerel kaynaklarını kendileri kullanırlarsa eğer yeteri kadar milli gelirlerini arttırıp başka ülkelere bağımlı kalmadan, yardım almadan kendi geçimlerini sağlarlar gibi görünüyor. Burada duyduğumuz iki cümle bizi gerçekten çok etkiledi. Birincisi, bu bölgelerin neredeyse yarısından fazlası daha hayatında hiç berrak su içmemişler. Yani bizim her gün çeşmemizden, dolabımızdan aldığımız, içtiğimiz o berrak sudan hiç içmemişler. Duyduğumuz bir cümle de şuydu ki o biraz daha rahatlattı aslında bizi. Belki de bakış açımızı değiştirdi. Buradakilerde bir görüş var. Diyorlar ki Afrika'nın geri kalanı dünyayı çok ciddiye alıyor. Yani aslında tevekkülün zirvesi diyebileceğimiz bir cümle. Yaşadıkları yer. Evet, kardeşlerimizin yaşadıkları yer burası Nijer'deki. Evet. Kaldıkları yer burası. Bu kardeşimizin annesi vefat etmiş. Babası hayatta. Kendileri burada kalıyorlar. Şurada bir televizyon var ama muhtemelen çalışmıyor. Yani iki göz bir yer burası. Burada uyudukları yer. Bir de şurada kapının önü koridor sayılacak diğer bir yer. İnşallah Rabbim yardımcılar olsun. Bizler de inşallah onlara vesile oluruz diye ümit ediyoruz. Merhaba. Nasılsın? İyi misin? Sen çok güzelsin. Mon ami. S'il vous plaît. Aha bırakma elimi. Evet, burası da başka bir kardeşimizin kaldığı yer. Bismillah. Selamun aleyküm. Tasları, çanakları, halıları hepsi bu şekilde. Aa, evet. Ağacın dibine yapıyorlar özellikle abi bir direk olsun diye. Evet. O tam mantı değil mi? Bunu ana direk yapıyorlar. Etrafından dikiyorlar. Yani buralar çok anlatılacak mesele değil ya. Bir insan burada bir gece geçirip sabahlamadıktan sonra burayı anlatmak mümkün değil fazla. Erzağı da verelim. Tamam. Tamam. Şöyle. Şöyle. Var mı söylemek istediğin? Vallahi abi işte hiç bırakmak istemiyor değil mi? Vallahi görüyorsun değil mi? Vallahi az önce Hepsi çok güzeller. az önce söyledin de yani bir gece kalınca anlarız. Bence yine anlayamayız. Çünkü biz bir gece sonra geri buradan gideceğimizi biliyoruz ya. Evet. Onu tam hissedemeyiz yani. Burada bir ömür geçiyor ya. İnsan cidden anlayamıyor yani. Şimdi ne kadar şımarıkça yaşadığımız ortaya çıkıyor aslında. Evet. Yerde yani şimdi toprağın üzerinde yaşıyorlar ya. Hani oturma odası da bura, yatak odası da bura, mutfağı da bura, her şeyi bura yani. Yani cidden anlayamayacağız biz. Adın ne? Adın
Mehmet. Sen? What is your name? Umu. Ha, Umu. Mehmet. Umu. Mehmet. Umu. Okay. Umu. Selamun aleyküm. Nijer'le ilgili biraz bilgi vermek isterim. Takribi 20 milyon nüfusu var. Tabii bir kayıt dışı da 5-6 milyon olması muhtemel. Çünkü burada bazı köyler var ki orada hem para geçmiyor hem de bürokrasi noktasına çok vakıf değiller. O yüzden çocuk başvurusunu yapmamışlar. Zaten Nijer'e gelenler varsa buralarında derin 3 yara izi olan gibi izler görebilirler. Bunları yapmaları sebebi çocuğu nüfusa kaydettiremiyorlar. Hangi kabileden olduğu belli olsun diye. Yani yarın bir gün çocuk kaybolmasın diye. Buranın %99'u Müslüman ve hakikaten bu kadar mutlu bir toplum daha önce pek görmemiştim. Maddi cihette zor durumdalar. Herhalde dünyanın en fakir 7. ülkesi olabilir Nijer. Ama mutluluk cihetinde her birisi muazzam derecede tebessüm ediyor. Biz de hem burayı görme hem de bazı yardım faaliyetleri yürütmek için geldik. Şimdi yanımızda getirdiğimiz bazı yardımları dağıttık. Nasip olursa Kurban Bayramı'nda da tekrar burada aktif faaliyette bulunacağız. Şu an bol bol geziyoruz. Bölgeyi tanımak amaçlı, bu ufakları tanımak amaçlı bol bol geziyoruz. Buralara inşallah sadece maddi yardım yapıp bırakılmaz. Bu insanlar çok güzel insanlar. Sadece biraz ilmi cihetlerde yetiştirilseler İslam'a çok faydalı olacakları kanaatini taşıyorum. Allah o noktaları da yapabilme imkanı hepimize nasip eylesin inşallah. Amin. Amin. Devam. Burada. Gel. Gel. Ona mı al? Çocuk eşyalarını şey yapabiliriz. Onlar erkek bitti mi? Böyle bir kızlara geldik abi. Kızlara geldik abi. Yani. Onu mu dağıtayım? Şu oyuncaklardan var mı acaba? Onur bunların yerine yırtmamız lazım. Hemen halledeyim. Bıçak var mı? Galip. Abi orada şey var mı? Kız çocuk oyuncağı, şu bebek Barbie'lerden. Abi çıkartın. Galip. Ona mıyım? Sen tamam geçebilirsin. Buna şey de verelim. Bana ver. Onları versene. Sana mı? Sana mı? Verdi Verdim abi. ona. Verdi. Tamam bu sana. Öndekini verebilirsin abi. Üçe. Ona bir, ona bir, ona bir. Ona bir. Ona bir dur. Ona bir.
Burası Niamey'de, yani başkentin merkezine çok yakın bir yerde bulunan bir yetimhane. Burada 158 tane erkek öğrenci var. 140 tane de kız öğrenci var. Yani toplamda neredeyse 300 çocuk var yani burada. Bunların aileleri dediğimiz gibi kimisi hastalıktan dolayı, kimisi kazadan dolayı vefat etmiş. Kimi de artık yoksulluktan dolayı buraya bırakılmış. Çocuklar var. Burada çocuklara bakıyorlar. Minimum ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Burada dersler veriyorlar. Türkiye'den gelen kuruluşlar da burada yardımlarda bulunuyor. Biz de geldik. Biz de elimizden geldiğince yardımda bulunmaya çalıştık. Oyuncak getirdik, yiyecekler getirdik, kıyafetler getirdik. Çünkü bunlar bile burada çok zor bulunuyor. Yani buraya kıyafet getireceğim desem bile en son mesela Türkiye'den gelen nakliyeler artık 6-7-8 ayı bulmaya başlamış yani. Yani 8 ayda bir ürün sipariş etsen ancak 8 ayda gelebiliyor. Ondan dolayı öyle bir sıkıntı da var yani. Hani bir şeyler getirtmek zaten zor. Hani maddi olarak imkan zaten zor. Hadi maddi imkanı buldum getireyim demek o daha büyük bir külfet. Yani şimdi 8 ay ya. 8 ayda çocuğun bedeni değişiyor yani. Bir çocuğa bir şey getirteyim desen maalesef böyle imkansızlıklar içerisinde olan bir yer. Hayalhanem külliyesine dua. Ay maşallah. Amin summa amin. Amin. Amin summa amin. D'accord, merci beaucoup. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنك تعرف حاجة حي الحنام فقد حاجته وحاجتنا وحاجة المسلمين اللهم يسر حي الحنام اللهم يسر لا حي الحنام ولا تعسر عليه يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين اللهم ارفع درجات حي الحنام اللهم ارفع درجة حي الحنام وقد حاجته وحاجتنا يا أرحم الراحمين اللهم قد حاجة حي الحنام اللهم حي الحنام بالإسلام وتوفه بالإيمان يا ذا الجلال والإكرام سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين شكرا Hayalhanem külliyemize dualar ettik, dualar ettiler. Buradaki yetim çocukların yüzü su hürmetine inşallah dualarımız da kabul olur. Orayı tamamlayıp oradan inşallah buralara yardımları daha çok ulaştırırız. Çünkü burada çok ihtiyaç sahibi yerler var. İnşallah Rabbim bizleri büyütüp buralara gelmemizi, buralara ulaşmamızı nasip etsin. Burada biraz yetimhanelerin sayısı ve işlevi fazla. Kurban Bayramı'nda da buralara gelip yüksek rakamlarla kurban kesme niyetinde olduğumuzdan önden bir antrenman olsun diye şimdi hem kurban kesiyoruz hem de buraya bırakacağız. Yetimhanedeki talebeler kurbanı istifade etsin, yesin diye. Onun için gelmiş bulunmaktayız. İn biraz daha. Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah. Burada da 280'e yakın öğrenci var. Hem kız hem erkek öğrenci olarak. Burada bunların eğitimleri veriliyor. Burada çok güzel çocuklar var. İsmek, isim? Osman. Adı da Osman'mış. Fatih. Fatih. Ben Fatih. Your name? Mehmet. Sen? Gel Sümeyra. İdris. Mehmet. İdris. Maşallah. Sen? Yunus. Yunus mu? Süleyman.
Sen? Musa. Maşallah Musa. Ben? Musa? Mehmet. Ya. Musa and Mehmet. My friend. Monami. آمين. Maşallah. Ahsente. Musa. Abdülkerim. Selam. Abdüselam. Abdüselam burada. Abdüselam. Dağıtalım mı onu? Haydi bismillah. This one you and you. Okay? Your name? Bilal. Bilal Mehmet. Tam Bilal. On est à l'ONG et à l'Adama. Donc il y a 3 filles et 193 garçons. Donc vous êtes là pour vraiment leur faire des cadeaux. Et c'est ce qui est souhaité en islam. Et on vous remercie beaucoup de votre présence. Et dans l'avenir, on peut revenir encore pour faire des cadeaux comme ça pour les enfants. Burası açılmış standart bir su kuyusu. Burada bir su tesisat sistemi olmadığı için, bir kanalizasyon sistemi olmadığı için böyle köylerin yakın yerlerinde kuyular açılıyor. Ve bu kuyular vasıtasıyla sular elde ediliyor. Bu da yıllar önce açılmış bir su kuyusu. Buradan bu civardaki evler, şöyle şu şekilde de bakılırsa, civardaki evlerin ihtiyaçları, su ihtiyaçları karşılanıyor. Çünkü su zaten biliyorsunuz temel ihtiyaç, olmadıktan sonra hayat da olmuyor. O yüzden buradan çıkan su olan bir köy gerçekten şanslı bir köy. Çünkü su bulmak gerçekten çok zor. İnşallah biz de su kuyusu faaliyetleri, su kuyusu çalışmalarına da başlayacağız. Bakalım inşallah ya. Çünkü biz de istiyoruz yani burada suyu olmayan, yemeği olmayan ev olmasın diye. Bunu da buralara gelmişken dahil etmeyi planlıyoruz. Bakalım inşallah. Ömer köye geldik. Nasip olsa yardım da atacağız. Selamun aleyküm. Bunu şöyle bırakalım. Ah.
He. Ya. This is for you. Tak. Hediye var mı çocuklara? Hayal hanem. Hayal hanem. Selamünaleyküm. It's for you. Selamünaleyküm. Maşallah. Aha. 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 Selamünaleyküm. Burası da farklı bir köydü. Burada birbirine yakın çok köy var. Hepsinde durum aynı. Yani birileri bir yardım getirmediği sürece yardıma ulaşmaları çok zor görünüyor. O yüzden bir yardım aracı geldiği zaman adeta bir bayram havası esiyor buralarda. Yani çocuklardaki o sevinci görebilirsiniz. Cidden insan çok farklı bir halete giriyor ya. Allah bizi sevk etmiş buraya. Buradaki belki birinin duasıyla çıkmışız. 8000 kilometre öteden buraya gelmişiz. Yani kendi iktidarımızla, kendi irademizle olacak şey değil bu. Birileri buradan dua etmiş. Allah da bizi buraya göndermiş. Yani bunun başka bir açıklaması yok.
Şöyle söyleyeyim abim, yoksullukla yokluk arasındaki farkı anladım. Şimdi bizim mesela Türkiye ve benzeri ülkelerde yoksulluk konuşuluyor ya. Burada yoksulluğa düşecek ortam bile yok. Yokluk var yani. Mesela bahçe çitleri, bildiğin çalı. Evi şöyle çekebilirsin Ömer. Bu ev yani. Ev. Birinin yaşadığı bir ev. Evet. Evin damı yok. Yani şu arka tarafta da öyle. Ev var ama dam yok. Ağaçlar bile yokluk içinde yani. O kadar. İşin şeyi, şakası. Yani şu anda hava 60 dereceye yakın, yer aynı şekil. Enteresan, ben daha terlemedim bile. Tuhaf. Mersin'in avantajları, hani kim diyorsa ki Mersin'den daha sıcak bir Türkiye şehri var, o da gelsin. Afrika'da yürüsün. Benim gibi terlemiyorsa doğru söylüyordur. Allah Mersin'de boşuna yaratmamış demek buraları görmemiz adına. Trajikomik bir haldeyim. İç dünyam karışık. Şu şeylere bak, yerlere bak yani. İnsanlar buraları yol diye kullanıyor. Allah buralara ulaşmayı, bize de ibret almayı nasip etsin. İnekle koyun hemen hemen aynı boyda. Biri sağdaki inek, soldaki koyun. Yani o kadar yokluk var. Ne diyelim? Allah hayra çıkarsın. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Hocam dostum mu kazandı? Çok çetin bir maç oldu. Gerçekten Afrika insanıyla maç yapmak gerçekten çok zor. Yani biz ne yapabiliriz? Yani Bir gol attıysak maç çok kişi Nijer. Nijer 2-0. Oh. Maşallah. Tabii. Allah. Şöyle bir şey göreceksin ve bunun yanağını kim boyadı diye, kafasını kim ördü diye sormayacaksın yani, değil mi? Mümkün mü böyle bir şey yani? Şöyle bir desen. Abi şu yanağa bakar mısın? Pembesinin tonu ayrı, beyazının tonu ayrı. Saça bak, saça. Ne ilginç. Oyuncu değil mi abi? Direkt geliyor. Şu an Niamey Ulusal Hayvanat Bahçesi'ndeyiz. En ilgimizi çeken şey aslında bu oldu. İkisi de gerçek dinozor iskeleti. Burada bilgileri hangi yılda geldiği, hangi yılda yaşadığı falan yazıyor. Ve bu bölgede yaşıyormuş, yani Afrika bölgesinde yaşıyormuş dinozorların nesli tükenmeden önce. Buradan çıkarmışlar. Bunlar biraz daha farklı tabii T-Rex'ten çünkü elleri büyük. Özellikle şu yukarıdakinin. Alttaki biraz daha T-Rex'e benziyor da üstteki T-Rex'in ağababası. Ağababalarından T-Rex'in. Gerçekten çok farklı yani. Bakıldığı zaman belli oluyor zaten iskelet dizilimi. Farklı hayvanlar var ama en dikkat çeken tabii ki dinozor. Bu ülkede dinozor var.
Papağan, ördek. Ya şunu bizim elimize verseler, deseler ki şunu renklendir, Yapamayız. cidden beceremeyiz yani. Yani Ama nasıl rengarenk. Kendine de haberi yok ya, işin ilginç tarafı. Sorsan kendi de bilmiyor yani. Demek ki muhatabı papağan değil. Yardımcı olabileceğim bir durumunuz varsa çekinmeden Bize ben her zaman buradayım bize zaten. tantuni bulabilir misin? Tantuni bana yok yani. O yok değil mi? Özlüyor musun tantuniyi? Çok ya. Tantuni çok özlüyorum. Biz 3 günde özledik. Sen nasıl özlemeyeceksin? Tantuni çok güzel. Kaç yıl oldu Mersin'den geleli? 8 yıl oldu. 8 Kaç yıl yıl oldu. olmuş? Vay be. Vay be, Mersin'den buraya nasıl denk geldik ya. Evet ya. Lan konuşurken mi ortaya çıktı yoksa? Aynen, Utku'yu dedi, ben seni bir yerden tanıyorum dedi de. Gerçekten mi? Ben şaka sandım az önce. Ben Yaptığın gerçek Ama miydi? baktım da çünkü ben rezervasyonlar ben yaptım. Evet. Hanım gördüm de Mersin Çiftliköy falan görünce hemen Hayalhanemi biliyor muydun o dönemlerde? üzülmüştüm yani. Var mı Türkiye'ye tekrar gitme niyeti falan? İstanbul'a gelirsen Mersin'e- İstanbul'da da yerimiz var, oraya da geçebiliriz. İstanbul'a gittim ama Mersin'e gidemedim maalesef. Ama inşallah bu sefer yolum düşerse Tamam gelirsen Mutlaka bekleriz. inşallah. Pek yakında Nijer'de. Niye? şu an Nijer Nehri'ndeyiz. Nijer Nehri Senegal'den geliyor ama dağdan mı geliyor yoksa Kumistan'dan çıkan Nil gibi mi onu bilmiyorum. Suyun rengi bizim Türkiye'deki nehirlerden çok daha farklı. Çamur, etrafı şöyle hafif yeşillik. Nijer'de çok fazla çöl varmış. %80'e yakını çöl diyorlar. Düzenlense çok güzel bir nehre benziyor tabii. Biz bir 10 kişi geldik, bindik. Tam o belgesellerde izlemiş olduğumuz hani o Amazon ormanlarındaki tekneler var ya, aynı onlar gibi. Gerilim dolu Ömer. Timsah mı yoksa hipopotam mı çıkacak belli değil. Mehmet abiyle beraber Avrupa Almanya'dan sonra 8.000-9.000 kilometre aşağıya indik. Ayar tutturamıyoruz. Orta ülkelere gidemiyoruz. Ya sıcak 60 derece ya soğuk -3, -5. İnşallah bir sonraki videomuz farklı bir coğrafyada olur diye dua ediyoruz. Yaklaşık bundan 4 gün önce bir sabah vaktiydi buraya ulaştığımızda. Niamey. Gönlümün başkenti olmaya aday bir yer. Ya biz gelmeden önce oraya gidersiniz, oradan geldikten sonra orayı özlersiniz demişlerdi ama ben inanmamıştım. Şu anda gerçekten buruk bir şekilde tekrar Türkiye'ye geri döneceğiz. Tabii geri dönmemiz de lazım ama aynı zamanda buradaki o küçük çocukların gözünün içindeki o parlama hala benim hem gözlerimde hem de aklımda yer etmiş, hayallerimde. Yani onları küçücük bir şeyle mutlu etmenin onlara yaşattığı sevinci görürseniz bence ihtimaldir sizin de burayı terk etme zorluk yaşayabilirsiniz yani. Evet, duygularımı gerçekten kelimelerle ifade edemiyorum çünkü o kadar yoğun duygular içindeyim ki heybemde bu duyguları telaffuz edecek kelimeler yok. Bizim gibi değiller. Bizler bir ev aldıktan sonra bir araba almanın peşine düşüyoruz. Arabayı aldıktan sonra bir yazlığın peşine düşüyoruz. Yazlığı aldıktan sonra işte ne bileyim bir kışlık almayı düşünüyoruz. Oradan daha güzel bir eve geçmeyi düşünüyoruz. Ama buradaki insanlar bugün rızıklarını elde edince Allah'a hamd edip daha fazlası benim işime yaramaz, ne yapacağım düşüncesiyle mal biriktirmeyi terk etmişler. Günü yaşıyorlar ve her gün Allah'a o günü yaşadıkları için hamd ediyorlar. Burada bir örnek çok dikkatimi çekmişti. Buradaki abilerden biri dedi ki buradaki insanlar yıl içinde hasatlarını kaldırdıkları zaman 12'ye bölerlermiş. Her biri bir ayı temsil ediyor. O bir ay için böldüğünü bir de güne bölermiş. Onu da böldükten sonra ne çıktıysa o güne onu tüketirmiş ve o bütün böldüklerini hiç bozmadan her gün Allah'ın ona ne takdir etmişse onu alıp yiyip hayatını bu şekilde devam ettirirmiş. Çok enteresan bir yer. Yani büyüyüp yaşayıp ölene kadar hiç para kullanmamış ve paraya ihtiyacı olmayan insanlar var burada. Yani ben düşündüm nasıl böyle bir hayat yaşayabilirim diye ama hiç kendimi buradaki insanların yerine koyamadım. Çok farklı yani.
Gerçekten çok farklı. Allah razı olsun. Olmazsa olmaz zannettiğiniz dükkanların içinde öleceksiniz. Bu işi bitirmezsem mahcup olurum zannettiğiniz atölyelerin içerisinde son nefesinizi verip gideceksiniz. Gençliğin de gidecek. Aldığın tatlar da gidecek. Heyecanın da gidecek. Tek tek gideceksin. Binanın taşları gibi her gün dökülüyorlar. İstesen de istemesen de. Allah aşkına o gün geldiğinde sizi, bizi ne kurtaracak? Bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab. Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.